жағында адамдар жүр ма? Жоқ. Иә, пограндар ғой, пограндар. А, келе жатқандар солар да? Иә, адамдар да. Погран чакыр, погранды! Это вообще шиндер. Гераха, дунду хан. Как кит мы он кикер? Кирина, как утол, гарн, барн. Че, мы не пикпим же. А которого? Пока не спеши, Вульки. Не спеши, просто скажи, зима спаса сует пад. Не, бля, хорошо. Тур мне лайкнуть. Нема жил басылса, кетип калат дейсиз ба? Тартылып калат экен, мына тек казыр. Я эркиминге дейм, эй. А? Эркиминге кетип калат. Билем ғой, иши деген бычытып отыр эми суу кетет ичинен. А. Өйткени кийин ғой, билем ғой. Не, басы бизде осал проблем. Бара алмайбыз. Андай программа сыяктуу пигас келсе, онда осылай жай шығу керек болот, э, аякка. Безинетип. Бұл енді ананы бері қарай итерсе де болмай ма? Қазір шығарады ғой сен жерді кері жондадық қой бұл шығатынып тұр ғой сен маза болып тұр мынандай үлкен қайықтар қазір оқысқан жоқ осы Сам бізге баля ойк, біз жүйелік бұл аталып. Күтіу ма? Мотор жоқ. Ау? Бұрын мотор жоқ. А, мотор жоқ. Ааа. Бәсе түрчу деген. Оны қалдырып кетті, е? Ну, мотор жоқ бұл сол. Жатқан не бар, дейте. Раман, бұзылу атам бұл деген құры, мотор жоқ бұл деген. Жағалауы жамбай елді мекеннің тұстарында браконьерлік жолмен жасап жатқан жұмыстар алдын алу қадағалау бақылау сонда жамбай елді мекеннің тұрғындарының пластик қайықтары үлкен моторлы 200-лік ямаха қайықтарын қамыс іргесіне ішіне тығып тастағандығы соларды анықтап Атырау қаласына апарлады. Шекара қызметкерлерімен бірлесіп бәріміз. Полиция қызметкерлері де бәріміз бірлесіп осы қайықтарды шығарып Атырау қаласына апарлады. Тиісті құжаттар толтырады осы қайықтарға. Сосын өзінің адамдары анықталады қалада. Арғай енді жұмыс жалғасуда. Қалай анықталады? Олар іздеу салғандықтан ба? Іздеу оған полиция қызметкерлеріне ана кімдікі екенін анықтайды, иә? Мотор нөмірлерін, кімдікінің атағында, кім адамдарды келген соларды анықтайды. Содан кейін қандай шара қабылданады? Олардың құжаттар болмаса, онда Атырау қаласында спецаптағыз сонда тапсырылады үкіметтің. Штраф стоянка ма? Иә, штраф стоянка. А өздеріне, иелеріне? Иелеріне ол документтер болмаған соң оларға келмейді де ол. Сен документтер болса келіп уже анықталады, сонда уже өзің иесіне айыппұлдары салынады. Пограндар қызметкерлері сондай айыппұлдар салынады. Сіздер материалдарды жинап бересіздер, ал шара қабылдайтындар арғарай жазаластырады. Штраф салатында солар, я? Иә. Есіме бекіре 2021 бекіре индустриялық жұмыста да мынандай үлкен қайық 200 мотор қайықтар тыйым салынады. Теңіздің үстімен болмайды, иә? Теңізде болмайды. Аян бәрі суып бітті тұр ғой.